to see it obvious like this. Takže všichni bychom na to měli být schopni takhle hledět. Maybe it is obvious. Je to očividné, zřejmé. Hey. Well. Insane. On říká. In other words. Jinými slovy. It is not hidden. You cannot hide it. Není skryté, nemůžeš ho schovat. Maybe. Čímž myslí? If somebody in the Czech Republic is wearing the garment for the coming of the Messiah. Jestli někdo v České republice má to roucho připravené k návratu Mesiáše. Everybody in Europe can see, wow, that person, bright and bright, is wearing the garment. Tak každý to z dálky už v Evropě musí vidět, on má to roucho, které září. It is not undercover. Není to někde schovaný, zakrytý. Meaning, that is how the church evangelizes Jesus now. Takhle církev evangelizuje Ježíše v téhle době. He said, říká, that that garment, I am now characterizing that garment. I'm characterizing. Teď popisuju to roucho. He said, that garment, to roucho, is the righteousness of the church. Je to ta spravedlnost církve. Righteousness. Spravedlnost. Your holiness. Svatost. At this hour. At this hour. A od této hodiny. When the world. Když svět. Right now. Ale teď. Is very evil. Je velmi zlý. He said, but for you. Ale pro vás. Who are preparing for the Messiah. Když se připravujete na Mesiáše. This is when your holiness is highest. Že ta vaše svatost musí být vysoko. Listen this. Poslouchejte toto. That garment. To roucho. That garment. Read with me the book of Romans chapter 5 verse 15. Přečteme si Římanům 5:15. Can you read it? Přečteme si Římanům. Romans chapter 5:15. 5:15. Read quick, precious people. Romans 5:15. Hallelujah. Hallelujah! I am blessed to come to you. This is a big blessing in my life. Because I know, now in this country, in front, come in front, there are many spaces in front.